morning to ladies and gentlemen and the awardees. It is quite great pleasure to me to return to this forum again after 1 year and a half when you received this award with Her Royal Highness Princess Maha Chakri's Rinthorn. From yesterday, we have witnessed many facets of school life, especially how teacher turns the student life into the betterment. We have learned from the new idea of STEM education and then goes on to some physical incapacity of the student that need some type of special education. But above all, we now learn that school is not located in nowhere, but somewhere somehow it has been inherited. The reality of the locality in the school, and of course the quality of teachers to turn around those scarcity in learning, in opportunity in life, and of course even the teacher life the quality of the teacher life as well. So today we're gonna dedicate 1 hour and a half to explore the idea of the rural area education and how teachers, especially the awardees, turn the situation around to make benefit of the reward, to accomplish at least 2 purposes. The first one, yes, how is the quality of the student, especially how they can learn in a full and perfect learning environment. And on the second facet, of course, how one teacher can change the whole school and the community and take the whole school to raise one child. That is the motto that we have learned quite well. Have a privilege to introduce to you 2 awardees from a very, very distinguished countries, the member of the CMEO, and of course, in the future, one of the country gonna be the member of ASEAN. May I welcome the awardees from the Philippines, Mr. William Moraca, and of course, another distinguished awardees from Timor-Leste, Mr. Julio Ximenes. Please come on the floor, please. One of the difficult jobs this morning would be that I have to switch my mind between English and Thai with 2 different guests because our friend from Timor-Leste is going to speak in the local languages, but we have the translators who are going to speak to you in Thai, so you have to switch your mind between the translators equipment and of course your audio capacity too, and also somehow you have to turn to the English for for Williams to speak in English. Let me speak to both of our guests today. Could you please introduce yourself a bit in terms of who you are and what is the current position at your school now today? So may I turn the floor to Julio first. ขอให้คุณ Julio ได้แนะนำตัวอย่างสั้นๆสิครับว่าท่านมีประวัติเบื้องต้นอย่างไรและก็ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอะไรอยู่ครับ Dadar kemanek diat Bon dia, selamat pagi. Excelência, Ministro MCA, Excelência, Oficial, Delegação acompanhado, Professor Jose Nação Sanulu Resinida, Excelência,
Turi dari Tomak ia fateni dane. Bon dia. Nama Haunaran Julio Ximenes Maidera. Hosi Timor-Leste. Hosi sekolah EBP Hatulia Ermera Timor-Leste. Hello. สวัสดีและก็กล่าวเรียนต้อนรับทุกท่านนะครับกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขและคุณครูทุกท่านจากประเทศต่างๆและก็ประเทศไทยครับกับผมไม่ใช่กับผมคุณครูท่านนี้ชื่อจูริโอมาเดรานะครับเป็นคุณครูใหญ่ของโรงเรียนชั้นระดับประถมศึกษาของ ABF ฟาตูเกรามาตูเลียนาIdane makahawatu le haunia diskusaun holian tetun. ก็สิ่งแรกที่สิ่งแรกที่เขาอยากจะพูดว่าเดี๋ยวเขาขอพูดเป็นภาษาเตตุงเนื่องจากว่าเขามีความถนัดมากกว่าภาษาเตตุงเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ของอินโดเนี่ยเขาจะพูดไม่ใช่โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ภาษาเตตุงมากกว่าภาษาอินโดครับOkay, good morning everyone. My name is William Moraca, a school head of the Darussalam Elementary School and Klulang Elementary School of General Santos City, Philippines. Thank you so much. So that is the brief introduction of the both panelists today. I think you can find more information at the exhibition outside, but let's go to the point that we try to focus today. Of course, both of the teacher ones has been inspired and to be good teachers, but you have to bear in mind that those who want to be good teacher, of course, dream for good school in the in his own neighborhood, close to the families. But somewhere, somehow, if you are the new teacher in Thailand, you cannot choose the condition of the school. And most of the time, you end up in a very far-worse situation of Thai school, small size, without nothing in the classroom, or of course, even in a jeopardy situation. And that situation has no exception for the school in both countries, of course, in Timor-Leste and in the Philippines. I would like both of our panelists to start by Julio to start to portray to us. You are the teacher in your own school. Can you describe to us what kind of the school you are or you were in the past? And why do you want to be a teacher in that condition? Sekolah saya yang sekarang dengan yang dulu. Yang dulu begitu kurang begitu sukses, tapi sekarang dengan yang saya menerima uang dari PMC, sekolah saya sudah sukses. เขาบอกว่าตั้งแต่แรกเริ่มของโรงเรียนใช่ไหมครับก็มีปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่อาคารเรียนไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนแต่ปัจจุบันนี้เขาก็เลยบอกว่าเกริ่นไปไว้ก่อนนิดนึงเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีภายหลังจะต้องบรรยายเพิ่มแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาได้รับความอนุเคราะห์จากโครงการนี้ได้รับรางวัลแล้วก็เอาเงินรางวัลที่ได้เนี่ยไปช่วยเหลือโรงเรียนในบางส่วนเพราะบางส่วนตรงนี้คือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนบ้างคุณครูอาคารเป็นต้นครับ Sekarang kami punya sekolah, semua guru-guru bangga
bangga karena sekolah sudah sukses. คุณครูมีความภาคภูมิใจเพราะว่าโรงเรียนของเราก็ได้ประสบความสำเร็จตามที่ความต้องการของเขาครับ Dan juga mereka punya orang tua mau ikut bantu di sekolah. และก็สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ปกครองของเด็กๆเริ่มมีเขาเรียกว่ามีความภาคภูมิใจที่อยากจะส่งนักเรียนไปเรียนที่นั่นครับ Karena mereka melihat itu sebagai motivasi yang menarik, mereka juga mau bantu di sekolah. ก็เป็นแรงจูงใจที่อยากจะทำงานต่อไปเพื่อสังคมและก็นักเรียนทุกท่านครับ Yang bagi saya ada 3 prinsip yang motivasi untuk mendorong saya bekerja di sekolah. มี3แรงจูงใจที่สามารถที่จะให้เขาเนี่ยในการพัฒนาและก็ช่วยเหลือโรงเรียนครับ Dengan itu. How hili profissão idane fundamento ida bahau deste que sai profissão ida naran professor. Idane maka atu hili idane hudi serviço ba iha escola. Prinsip tolune maka ida primeiro deste hauki au hili quedas profissão ida professor. Au hanin kata educação ne importante único iha mundo. Educação maka liberta ema baik no ema ki no ema baik ema kiak sira. Se la liuhusi educação antau sirane atu liberta hosaida. Sirane be makomori si ha baik keledet. Sirane be makomori si ha kiak keledet. Mai be liuhusi educação hode liberta. Sirane hode nação bele sai iha desenvolvimento. Ba futuro. ขอตัวนะ Belum. Tambah idane maka motivação ida primeiro motiva how sai professor. ขอตัวโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวก็คือให้ท่านคุณครูเนี่ยบรรยายให้หมดก่อนแล้วก็ผมก็จะแปลอีกทีหนึ่งนะครับก็คือว่าในความรู้สึกแรงจูงใจที่หันมาทำอาชีพครูใช่ไหมครับเขาบอกว่าผมอยากเป็นครูตั้งแต่เด็กเพราะมองว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากทำให้คนมีโอกาสผมอยากจะให้ความรู้กับนักเรียนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเพราะการพัฒนาประเทศต้องเริ่มต้นจากการศึกษาและผมมองว่าการเป็นครูเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศสร้างคนและผมต้องการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความรู้และวิชาต่างๆที่เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของเด็กๆ Okay, we're gonna explore more about Master Julio inspiration to be a teacher. But how about you, Master William? Of course, the Philippines has been well known for the cultural education for quite some times. But poverty is rampant. What is the inspiration at the very first place for you to be a teacher? Okay, good morning to everyone. Tidak ini yang saya ambil. My inspiration to be a teacher, of course, in the Philippines, and to become a teacher. My inspiration is, of course, the people there in my place, in the Darussalam Elementary School, and as well as the children, particularly. And that's my that is my inspiration, actually. And to become a teacher as well, that is a very fulfilling job, and that is my
fulfilling job to become a teacher. And I am also, in my young mind, I realized that being called sir is a very dignifying that I really promised to myself that I become a teacher so that I would be called sir. Thank you so much. Thank you. I think in Hutu, which is the language that Master Julio used, and also for the wording from Master William that you have, I think you can notify or even select what a key sentence or even keywords of his inspiration in life to become the teachers. As you know, the history of our friends from Timor-Leste, the priest full situation and return to the national building state has happened in the past decade. And of course in the Philippines, most of these are islands. That would be a very difficult circumstance to make a better school in those areas. So keyword just like inspiration from the student to be a good citizen, want the student to be a driving force of development, or even to pride in him or herself as a teacher, just because to make a better person as the citizen. Those kind of the words might be different from the panelist that you have heard on yesterday, that somewhere, somehow education is just not like the way to promote education. But of course right now they are making a small sale of the nations to drive the whole development of the country, to turn the society into peace. We're going to explore later on what type of the activity that these two panelists have done after receiving award. But my second question on this at this stage would be, of course, in terms of Mr. Julio, I have heard that the school location is quite rare case. For example, he has to walk more than 20 kilometers to the school. And in that situation, it is very difficult for any kind of good student to be in the school. And of course, it's very difficult to find the good teachers in the remote area. Who is your role model to turn the thing around as the teacher and as the school principal? ท่านอาจารย์ฮูริโอมีใครไหมครับที่เป็นต้นแบบหรือแรงบันดาลใจในการที่ท่านเนี่ยจะกำหนดบทบาทของตัวเองในการเป็นครูที่ดีเป็นผู้บริหารศึกษาที่ดีในสถานการณ์ที่ยากลำบากซึ่งโรงเรียนอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติห่างไกลหานักเรียนเรียนก็ลำบากหาครูก็ลำบาก Karena saya dengan orang tuanya bekerja sama, dengan guru-guru bekerja sama untuk kreatif di sekolah supaya sekolah itu bisa menjadi sukses. ก็คือว่าคุณครูและผู้ปกครองเนี่ยช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราและก็โรงเรียนของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ Dan juga Ministeri Edukasi tiap bulan dia inspektor monitoring sekolah di tempat sekolah-sekolah di Timor-Leste untuk kasih motivasi untuk di sekolah sukses. ทุกๆเดือนก็จะมีจากคุณครูหรือว่าเจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการไปเยี่ยมที่โรงเรียนแล้วก็ติดตามและประเมินผลต่างๆเพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่าตอนนี้โรงเรียนไปถึงไหนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูอยู่ตลอดเวลาครับให้เรียนเรื่องต้นแบบใช่ไหมครับโอเค
Yesus sekarang coba bilang contoh yang kepada jadi guru itu. Dengan titunda. Ya. Modelo profesor nebe Zainuddin Hanessa idealida profesor padinas creativo honesto comunicativo no hakara ka aprende na patin ba tambane nudar profesor tem que iha personalidade ida nebe porte hode bele hasuru desafio sira nebe musuh profesor nebe dia tem que haloknarne hodiak responsabilidade iha escola toma kudi tulung estudante sira iha escola hanoren educa formania no orientania estudante atu sai estudante nebe dia mas que lahatene hakarak lahatene buat hotu-hotu mai be esforço hodi hasoru na fatin iha serviço transferência ba estudante sira bele conhece hatene lalai saída mak hanorin basir ne laos fácil nune bele esforço hodi hanorin na fatin iha fatin be sekolah ขอตัวนะแล้วก็คำถามต่อไปก็จะเป็นว่าใครเป็นต้นแบบในการเป็นคุณครูใช่ไหมครับต้นแบบสำหรับคุณครูเขาบอกว่าผมไม่ได้มองใครเป็นต้นแบบแต่ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นครูเพราะผมชอบใช้ความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอและผมเนี่ยมีความซื่อสัตย์ใฝ่รู้และต้องการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นโดยเฉพาะนักเรียนผมมองว่าแม้มันจะมีปัญหามากมายก็ตามที่เราจะต้องเผชิญใช่ไหมครับแต่ครูที่ดีเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ของครูให้ดีที่สุดเนื่องจากว่าถึงจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้เห็นผลงานว่านี่คือประสบความสำเร็จนี่คือฉันทำแล้วก็ต่อไปต้องแก้ไขปัญหาเพื่อช่วยนักเรียนอยู่เสมอเพราะเป็นความรับผิดชอบที่สำคัญของครูในการสอนและให้ความรู้กับเด็กนักเรียนรวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กแม้ครูจะไม่รู้ทุกอย่างแต่ต้องการถ่ายทอดความรู้เท่าที่มีให้กับเด็กด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดและให้เด็กเข้าใจและก็ได้ความรู้มากที่สุดและนั่นคือสิ่งที่ผมสอนให้กับเด็กทุกๆคนในติมอร์เลสเต้ครับ So I think that's one of the key message from our friend from Timor-Leste that in the early state of the nation building, maybe the self exploration and the idea of put the benefit of the child first would be one of the role model that he created by himself and of course gonna pass on to the next generation. How about you, Master William? Who inspired you to be a teacher and what it can turn your life into the self-dedication to education? Okay. You know, I have two role models in my pursuit to become the best teacher that I can be. First, my mother. Her love, effort, dedication influenced me tremendously. Actually, my mother is not a teacher. Unconsciously, I inherited her values, perceptions, hard work in life. And the second person who made
such impact in my life is Mrs. Leonor F. Peñalosa, the former Schools Division Superintendent in General Santos City Division. She taught me a virtues of industry, modesty, integrity, fidelity, respect, hard work, and above all, God-fearing. And without these two women in my life, I am not what I am today. Thank you. So it's quite tempting for all of women that maybe a woman might be one of the good role models on this type of the career, especially in learning. Yes. But now let me take you to the reality in the school in both countries. And the focus of today's discussion would be the rural area education that we try to imagine. Of course, I think you have your own perception and, of course, reality in life about school in the rural area, how difficult it would be to bring students to the school, and of course, how to maintain a good, also ample quality of life in those schools when you were young, located in a remote area, teaching in empty rooms. All you have to do at that time was to create something, to create the situation that enables students to learn, to develop themselves, and of course to thrive in any way that they could. Now let me bring you to Timor-Leste, and of course to one of the school of Master Julio that tried to make change before and after he received Princess Maha Chakri Award. So อยากให้ท่านอาจารย์ฮูริโอได้เล่าให้เราฟังสิครับว่าในสภาวะโรงเรียนที่ท่านสอนอยู่และเป็นผู้บริหารสถานศึกษาอยู่นะครับเมื่อก่อนและภายหลังที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนั้นเนี่ยสภาพการพลิกฟื้นเป็นอย่างไรความยากลำบากในการจัดการเรียนการสอนในประเทศติมอร์โดยรวมคืออะไรหรืออย่างน้อยสิ่งที่ท่านคิดว่าเมื่อท่านได้รับรางวัลนี้สภาพการที่ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงภาวะสุขภาวะของเด็กให้พร้อมในการเรียนนั้นท่านใช้กลวิธีใดบ้างครับสัก10 นาทีได้ไหมครับครับผม Di sekolah saya sekarang sudah dengan hadiah ini murid sudah senang dengan pakaian yang sudah dibeli kepada murid dan juga pakaian yang dibeli pada guru-guru itu mereka sudah bangga sekali. ก็คือว่าหลังจากที่ได้รับรางวัลใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีเงินรางวัลเขาบอกว่าเงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยเขาอุทิศตนเพื่อโรงเรียนก็คือซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับคุณครูทั้งหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนด้วยแล้วก็มีหลายอย่างที่อยากจะบอกก็คือเหมือนความรู้สึกเด็กนักเรียนเนี่ยเหมือนมีความสุขมากมีความสุขทุกครั้งที่หลังจากที่เขาได้รับรางวัลตัวเขาเองก็มีความสุขเด็กนักเรียนก็มีความสุขเพราะว่านี่คือครูต้นแบบของเขาครับ Oinsa Zainuddin Hanesa Profesor Hosi Pemsia iha ona mudansa ka iha itabot ni sekolah kala karera kala los duni bain hira haus Zainuddin Hanesa Profesor ida nebe selecionado Hosi Timor-Leste Hodisimu prêmio Hosi Pemsia Ihatinan Rihun Rua Sanolu Resin Lima Motiva tebes hau Atu serviço Badinas E no po valor
bahau nia serviço liliu ia hau nia escola ho hau primo idane tulun tebes hau nia escola tebes balabari sira iha mudança no escola iha mudança sala professor ninian iha mudança sala aluno sira ninian idane maka liutan educação nebe importante tebes ba escola mudança seloktan maka primo nebe hau hetan atenção hoje governo Timor-Leste RDTL autoridade local no comunidade exemplo concreto Makhanesan visita Sua Excelência Ministro Educação Timor-Leste Maha Haune Escola ตัวนะเขาบอกว่าให้เปิด PowerPoint ด้วยมันจะมี PowerPoint ที่เป็นรูปอะครับและระหว่างนี้ผมแปลไปบางๆนะครับก็คือว่าความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้รับรางวัลใช่ไหมครับอาจารย์และทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่ได้รับรางวัลเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคัดเลือกเหมือนกับว่าก็คือเริ่มก็คือกระทรวงศึกษาธิการติมอร์ได้คัดเลือกให้ผมได้รางวัลในปี 2558 ทำให้ผมเนี่ยมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้นรางวัลนี้ได้มาช่วยให้ผมได้ทำในสิ่งต่างๆที่ยังไม่เคยทำไม่ใช่ทำในสิ่งต่างๆให้กับโรงเรียนและชุมชนได้อย่างมากและยังทำให้ทุกคนมีความตระหนักรับรู้ถึงความสำคัญของการศึกษาการพัฒนาเด็กมากขึ้นด้วยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของผมก็คือครูทุกคนเนี่ยมีความขยันตั้งใจทำหน้าที่สอนหนังสือของเด็กมากขึ้นรวมทั้งมีกิจกรรมหนึ่งที่เขารู้สึกว่าปลื้มอยากจะทำมากก็คือกิจกรรมปลูกผักสวนครัวของโรงเรียนและสนามเด็กเล่นนอกจากนี้โรงเรียนเนี่ยยังได้รับความสนใจจากกระทรวงศึกษาธิการและชุมชนมากขึ้นด้วยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของติมอร์ได้มาเยี่ยมโรงเรียนเมื่อปี 2559 เพื่อหาแนวทางให้ความช่วยเหลือในการก่อสร้างอาคารหลังเรียนใหม่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้อาคารโรงเรียนเก่าเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นเนื่องจากไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนเลยทำให้ ก็จะมีที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมาช่วยเหลือในเรื่องของอาคารก็จะมีทั้งหมด3ห้องเรียนซึ่งจะทำให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมและก็ร่วมกันสร้างโรงเรียนรั้วเพื่อที่จะให้ดูโรงเรียนดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนที่เป็นอาหารกลางวันตะกี้ก็เพื่อใช้ประกอบอาหารกลางวันได้ด้วยก็คือสร้างสกูการ์เด้นนะครับก็เลยทำให้โรงเรียนของเราก็มีอาหารกลางวันได้รับประทานในช่วงเที่ยงนี่คือสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโรงเรียนมากแล้วก็มีนัยสำคัญที่อยากจะบอกว่าพอได้รางวัลนี้รู้สึกมีความสุขและก็มีความสุขทุกครั้งได้เห็นผลงานที่ตัวเองได้ทำครับอันนี้ก็จะเป็นตอนfotonya ini tuh iya yang Minister Timor-Leste iya yang satu guru kuliah terus อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหลังตอนที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะมีการเรียนการสอนของคุณครูsatu lagi Pak Guru kuliah beda ne maka delegação nebe maka Hosi Dr. Krishnapon Hosi Thailandia by Hey Sekolah makane อันนี้จะเป็นประธานของมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้าไปเยี่ยมที่โรงเรียนนะครับ Dr. Tamaiha Sekolah
diretamente ato hare sala husi primero ano to sexto ano อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการสอนในห้องเรียนของนักเรียนชั้นป .1 ป .2 ป .3 เพราะว่าโรงเรียนที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาครับ Aidane abertura kudai hores salak อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรจะแปลเหมือนจะบอกว่า product So it's a collective action of the student and teacher how to make the school backyard and the gardening. Aidane alunusira forma iha sekolah อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าในการเข้าแถวของนักเรียนนะครับ Hode atu tamaba salalaran ก็จะมีเมื่อคือก่อนหน้านี้จะไม่มีตอนนี้คือมีแล้วมีทั้งดอกไม้มีทั้งผักแล้วก็มีรั้วที่สวยงามแล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศในโรงเรียนครับ Aidane sekolahnya jardin iha sekolah ida hatulia makane ก็ทุกอย่างก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในห้องพักของคุณครูนะครับก็จะเห็นว่าห้องขนาดห้องพักยังสวยงามแล้วก็ทุกอย่างมีความพร้อมอยู่เสมอครับ Idane sekretariado Profesor Lian makane yang tadi ini sekretariado yang satu lagi kantor Idane maka portão primeiro nebe maka atu simu forma basimu visita hosi Thailandia ba ก็เป็นบรรยากาศที่ต้อนรับประธานมูลนิธิของสมเด็จเจ้าฟ้าครับ Idane maka for hadiah hosi Timor-Leste sekolah hatulia ba Sinor Dr. Krishnapon Kartikara ขอขอบคุณที่ท่านไปเยือนที่นั่นแล้วก็มอบของระลึกให้กับท่านด้วยครับ Idane be maka nialiman kair hutune Direktur EBC Hatulia อันนี้จะเป็นผอระดับเขตได้มอบของรางวัลให้กับมอบของที่ระลึกให้กับท่านครับ Idane maka sai hanesa relasa unida atu hametin tan ba tempo mai อันนี้เสียดาย Pengen kan ตายสเนาะ iya ก็จะ tidak rumah adat relasa อันนี้จะสังเกตอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าบ้านแบบสมัยเก่าของติมอร์เลสเต้ครับก็จะเป็นของที่ระลึกให้กับท่านนะครับอันนี้เป็นบ้านแบบโบราณสมัยก่อนของคนติมอร์ครับ iya เอาตัวนะ ba phai open โอเค foto มันจะมีเป็นที่เป็นไฟล์โฟลเดอร์รูปภาพอย่างเดียวอะครับพอจะมีไหม Idane maka Profesor Dr. Krishnapon entrega libro Maiha Sekolah Hatulia อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนที่แบบตอนที่คณะไปเยี่ยมอะครับรู้สึกว่ามีซาเจอร์นาทีสการนาทีสองนั้นโอเค That's the first phase of how we have a first-hand experience on Timor-Leste school. We're gonna explore more in the Q&A session, so keep your questions arrive, and we're gonna learn from himself. So, Master William, I think in the same way of questions, the school in the Philippines, especially in your localities, is not acceptable in terms of how to promote the good education in the rural area. Could you please portray the picture of your school and how you turn the school around before and after receiving the award? The floor is yours, sir. Right. Okay, good morning, everyone, again. This is the situation of my area here in there in the Darussalam Elementary School. Okay. The rural area education.
difference between urban and rural area education is, okay, in water facilities in urban is given, and then in urban area, of course, well provided, and in rural area education, the water being fetched by from the river, and of course it is very hard to go down the river. That's why I myself, being a head teacher there, I am one of the gumawa po ng okay. Ako po ang gumawa ng I will be the one who make the that gadget for them to have a water system. And of course, through facilities of and in urban education, well provided, of course, and in rural, they are using kerosene gas for their light. That was before, because there is no electricity yet in our place, and the foods is already there in the urban, but in the rural area, urban area is the most parents have their jobs, and well, in rural parents mostly depend on harvest time to sufficiently feed their children. Of course, every time they get food from the farm, and the distance from their house to the school is very near, while in urban is and in rural area is the pupils will cross to the mountains, and of course a very rugged road, and they also cross rivers 5 times, and of course the distance to classes, of course. And while in urban, 95% of the pupils attend classes, and while in a rural area, due to so only 50% of the pupils attend classes. And I saw the solution of that problem. And solution sought found meeting with parents and asked them to support and cooperation for educating their children, because in our school, if you have no foods or facilities to and I saw the solutions of light, and sometimes I made my own self to be an electrician, to be and that windmill of mine that is personally made. And you know that did you see that on the roof of
that, yeah, that one. Sorry. I made that windmill, improvised windmill, for the solution of the problem of that school. And that windmill of mine is, did you see that in the top of the building? I improvised that windmill because in our place, the wind is very strong. And of course, there's no other way of, and then that windmill, improvised windmill, even where the air is came from, it will turn. And I also make the installation for their wiring so far. And I have also a solar panel there in for alternative source of energy in our school. Until this time, all right, and another solutions found, and the children now are being assigned. They can now watch television shows, and of course they are already informed about the happenings on the situation of in the Philippines, and of course throughout the world through that television. And another solution for water system. So our parents there helping me to build the water system and everything in our school. My partner is always my parents and the community itself. And another solution that I saw, I have my feeding program to my school. I got donations from different civic and religious organizations for feeding programs every day, daily. That is from Rotary Club of Midtown Jensen, and that's always my partner in everything. And for the first time in history that we can get the school uniform and the graduation ceremonies is a very unique because they can wear a toga. That is the term of our toga. We wear toga for the graduation. So the parents now is very excited to watch their children to become a professional someday. Thank you so much. Thank you. I think that you have witnessed from both presentation has come to in a clear concept that good teachers and also school principal make innovation first. Do the thing on the scarcity the best. Try to turn around the shabby school into a makeshift and then a better learning scenario for the student. And that start the school access. Imagine or not, I have heard that the size of the school of Master Julio can gather more than 300 students in one school. For Master William is 260. How about our small size school in Thailand? I think that's in the far worse situation in terms of how to make the student access. Of course, it comes from a different setting that we have the school in every corner of Thailand. But imagine in Timor-Leste and in the Philippines. In Timor-Leste, they manage the school as a cluster, whereas one big school of Master Julio located and have small size school nearby to work together.
I'm pretty sure that in the Philippines too, that because Master William served as the school principal in one school and go to the primary school to teach in a different location. So first innovation come from not the desperate mind, but the determined mind of the school principal to turn the thing around. And of course, when the locality get involved in those scarcities, it can change the school situation, whereas the quality of education gets started. I think that's the recipe of these two panelists to bring to you today. If you are in a hopeless situation to turn the thing around, think about these two panelists in the very scarcity situation and need a very strong support from the communities that might be applying to your own situation. Without further ado, ladies and gentlemen, I return the floor to you for the questions that these two panelists might shed light on how to turn the thing around in a very, very desperate situation. ขอเชิญสัมมนาสมาชิกได้ตั้งคำถามกับท่านวิทยากรทั้งสองท่านของเราเลยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ มีไหมครับในเบื้องต้นหากยังไม่มีผมถามก่อนตอนนี้เราเข้าใจแล้ว we are in the clear situation ผมขอพูดภาษาไทยแล้วกันถาม Master Julio ก่อนตอนนี้เราเข้าใจแล้วล่ะว่าสภาพการจัดการเรียนการสอนของท่านเนี่ยท่านสามารถที่จะพัฒนารูปแบบของโรงเรียนซึ่งอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนให้พร้อมมากยิ่งขึ้นคำถามคือมันมีความเชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยมันจะต้องมีความพร้อมทั้งในเชิงของหลักสูตรสื่อการเรียนการสอนและก็ครูท่านคิดว่าในสภาวะการในโรงเรียนของท่านเนี่ยท่านสามารถจัดการเรียนการสอนที่เน้นประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ student center learning ที่เราทราบกันดีเนี่ยได้หรือไม่และรูปแบบที่ท่านทำอย่างไรเมื่อท่านสามารถปรับเปลี่ยนโรงเรียนของท่านให้มีความพร้อมในการเรียนการสอนในระดับหนึ่งนะครับ Ya, baik. Seperti di sekolah kalau pertanyaannya bilang tidak ada buku, bagaimana caranya mengajar? Tetapi kalau seorang nak jadi guru, harus bagaimana caranya guru itu bisa mengajar anak-anak sehari dapat pelajaran. เขาบอกว่าถ้าสมมติหลักสูตรหรือว่าอุปกรณ์การเรียนไม่พร้อมใช่ไหมเขาบอกว่าถึงจะไม่พร้อมยังไงเราก็สามารถที่จะสอนได้ทุกอย่างสามารถที่จะสื่อทุกอย่างสามารถที่จะนำมาใช้เพื่อในการสอนได้เขาเชื่อว่าอย่างนั้นครับ Karena sehari orang tuanya mengharapkan anaknya datang di sekolah sehari untuk mendapat ilmu di sekolah. เพราะเขาเชื่ออย่างนี้คือเหมือนว่าผู้ปกครองเนี่ยคาดหวังกับโรงเรียนคาดหวังกับคุณครูเพื่อที่จะให้ลูกของเขาเนี่ยได้รับความรู้ครับ Pak guru harus banyak cara untuk mengatasi masalah di sekolah itu. Apa? Pak guru harus banyak cara untuk mengatasi di sekolah itu. ก็คือเหมือนกับว่าคุณครูเนี่ยเชื่อและก็คาดหวังและก็พยายามเต็มที่ทุกครั้งที่จะให้เกิดการเรียนรู้ที่นั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการสอนของเขาครับว่ามีอะไรบ้าง coba bilang kuliah saja Kalau tidak ada buku tetapi dengan Pak guru punya pemikiran dan kreatif
untuk membuat bagaimana anak itu sehari harus dapat belajar. ถ้ามันไม่มีอุปกรณ์หรือว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเราก็สามารถที่จะคิดว่าเรามีอะไรและเราคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างและแก้ปัญหามันยังไงโดยได้เห็นว่านี่จากสิ่งที่มีอยู่รอบตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้กระดาษตลอดเวลาไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้กระดาษในการเรียนรู้เราสามารถเอาสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมาเป็นหลักสูตรในการสอนหรือว่าจัดการในการสอนนะครับ Itu mudah dia belajar. Kalau pakai pulpen, kertasnya habis tidak tahu. Tapi ini tidak segampang untuk belajar untuk jadi tahu. เขาบอกว่าการในการสอนแบบนี้เพื่ออะไรถ้าสมมติเราใช้กระดาษเราก็ใช้อยู่ตลอดเวลาพอใช้แล้วมันก็ต้องเปลืองมันก็ต้องหมดใช่ไหมครับเขาก็เลยมองว่าลองมาใช้ทรายที่สามารถจินตนาการสามารถเรียนรู้ว่ามันมีอะไรบ้างก็คือแค่เขียนถ้าไม่ถูกใจก็ลบเราก็สามารถให้เด็กเนี่ยได้สร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลาDan material ini tidak beli pasir hanya ambil di sungai saja. ไม่จำเป็นต้องซื้ออันนี้แค่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเราสามารถเอาวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยเอาได้จากทะเลเอาได้จากสิ่งที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับ Itulah menjadi Pak Guru. นี่แหละคืออาชีพของครูครับถึงต้องทำอย่างนี้ทุกอย่างสามารถแก้ปัญหาได้โดยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีทุกอย่างแต่เราแค่คิดว่าจะทำอะไรและเราก็จะทำมันได้ดีครับ I think that's the strong word of from Master Julio. How about you, Sir Master William? It has been a say that if you want to promote the child student-centered learning, at some stage the school has to be well equipped with maybe the good curriculum, good teachers, inspiring teachers, good materials, tablets if you have to. Can you make the kind of student-centered learning to promote analytical skill or 21st century skill in the scarcity? Okay, can I ask Ma'am Fidalbero, please? Okay. Okay, thank you, William, for giving me this opportunity to be here also. By the way, I work in the regional office in the Philippines. We have, in the Department of Education, we have the central office for policy making, and then quality assurance, the division office, the regional office, and then division office for implementation, and then under the division office are the different schools. So I am at the quality assurance level. So, what William has done has inspired us all in Central Mindanao, that is Region 12. Learning does not happen if the situations that are necessary are not present. William works in communities of the Blaan and the Tibolis, the two major tribal groups in Central Mindanao. These communities are settled in far-flung areas, mountainous areas, where it could be reached by horse riding, motorcycle riding, a motorcycle with wings, we call it habal-habal, with wings, habal-habal, or you can reach it by foot, a 5-hour travel by foot from the nearest passable road available. Now, before his innovation, participation or access is very difficult there. Why? Because you cannot lure the pupils or even the parents to send their pupils to the school because they lack water. Their kids have to go down the stream very far from their homes just to get water, potable water, and water for their life, for everyday activities at home. And then when learners come to school, they usually have empty stomach.
attendance is a very big problem there. And giving of assignments is not a practical thing. But we have to give assignments to them because that's part of the delivery of instruction. So what William has done, he put things first, putting things first before instruction, before classroom instruction. And that is providing water facilities to the doorsteps of the community. With his invention, a gadget, it is called magnetic force run water system, or that gadget, he was able to put up along the side of the road. There's only one road, and then on one side are the homes of the IPs. So he put up 10 faucets, and that is already enough for the potable water for the IPs and also for the laundry and everything. And then there's no electricity. So what Sir William has done, he made an improvised windmill because Sir William is also an electronics technician. And so he uses his knowledge in order to better the delivery of basic education in that distressed area. What he was showing us is the big difference between our schools. He's talking about our area because General Santos City Division is a highly urbanized area in central Mindanao. But although he is working with the urban division, but the context of his school assignment is very, very different from what other school teachers and other school administrators are enjoying in the urban setting. So he was giving us a picture of how difficult the life of teachers are in those particular school situations. You can have one. Okay. And so the question is, how could he be able to Yes, to set up or even to inject the idea of student-centered learning in the scarcity, how they make change or how to promote the analytical skill of the students. Yes. Okay. Now, the work of William did not happen overnight or in 1 year. He started his work in 2011. And so now that he was able to put up these things so that the delivery would be normalized, I would say normalized, so now is the time that we will come into the picture. At the administrative level, the division and the region have to see to it that we can put up mechanisms on the ground. We have to see to it that what Sir William has started, we could bring it down to the classroom level. The learners must understand, why is it that the water was being brought? How was it that the water was being brought up to the homes, up to the higher grounds? That's a very good, interesting topic. And that is quality learning, and that is learning for life. So those things. And we also have to see to it that we have to provide a training program for our teachers, for Darussalam and then Klolang elementary schools, so that all the things, all the initiatives that he has done would be shared among our schools, especially those in the hinterlands. And we already have done some agreements with our regional director and our division school superintendents, and even the local officials, because I went there for myself personally, because prior to this, I do not have any knowledge. Even our regional director, our region is so big an area that you cannot reach it even for years. Okay, so that's it. So we should support him.
because it's enough that William has done those valuable contributions in the lives of our marginalized people. It will be on our part on how to sustain and how to scale up what he have done in the school communities. Thank you. Thank you, madam. So at least somehow I think that you can find the lesson learned from these two panelists that when innovation comes to the school, when the community take part in the school development, and then on the full support from administrative branch, the whole school approach of quality improvement got started. So that might be the recipe that some of you here have learned by heart in your 30 or 20 or 40 years of service. And that's we can also found in our friends among the ASEAN countries and also the member of the CIMIO. We still have some more time. Dr. Pantep, may I ask the DG, the DG of Timor-Leste, Mr. Sidalio, the ปลัดกระทรวงของติมอร์เสริมนิดนึงนะคะ Yes, please. Thank you very much for the time. My name is Sidalio Leite. I'm the Director General for Basic Education at the Ministry of Education at the national level. Just to add a few more information regarding Julio's school. His school is a primary level school, grade 1 to grade 6. It is a filial school where there is a basic education, central basic education. So under one central basic education, there are few filial schools at primary level. So I think there are four filial school, same level with Julio. His school is located at a sub-district level, the center of sub-district, not very remote. There are still many more remote rather than his school, but his school is also remote. And the literacy rate of Timor-Leste, the national literacy rate, is about 60% of the adult. So it means that about 40% people are still illiterate. So children only learn when they are at school. I mean literacy and numeracy. At home, most of the people of the parents are literate, so they cannot help a lot to their children. Also, some families do not have electricity, so they don't have light for the student to learn at home. And also the distance of children to go to the school. While the school is not flat, and also the center is not flat, so it's like a hill. So it is also challenge for children to arrive to that school. The Thai ambassador fall down when they visit school with Dr. Krishnapong. He fall down because of the land that is not flat. Still with stones, small stones there. So big challenge to Julio. What positive aspect of Julio's performance is that he's a simple teacher, honesty, obedience. He always follow the policies and instructions from the Ministry of Education.
as I told yesterday in the other room, I didn't know Julio until he was selected as the best teacher, because I was not involved in the selection as well. But one day I visited his school. I was surprised that his school was well organized. The teacher's room also well organized, and the classrooms also well organized. And then at the time, when I came back, in my mind, I thought he is a good teacher, not the best teacher. I don't think at that time. I thought he is a good teacher, a good school coordinator. School coordinator is like a school principal at his level, because there is a school director at the central level. But finally, I knew that he was the best teacher selected for PMCA. And okay, I agree, because his school is well organized. It means he played the role as the school principals. He worked with the parents and the community to bring water and to solve problems that he faced in his school. What make me admire is after the receive of the prize, the prize. It was his decision. No one influenced. He decided to spend all the money he got from PMC for the school. He bought school materials for teachers and for students. He also bought the teacher uniform and also the student uniform. He bought some chairs for the schools, and he built a kitchen. Because in Timor-Leste, the Ministry of Education provided school feeding for grade 1 to grade 9 students. But the ministry didn't build kitchen. But he used the money to build a kitchen. So that is his decision. And also improve the school gardening at his school. And some rehabilitation, 3 classroom rehabilitation, and also the teacher's classroom, his office. Also contribute materials like sands, 6 trucks, and cement, I think 30-something sacks, to conclude an abandoned building, unfinished building. He worked with the community. The community did the job, but he contributed the materials. Yeah, I think there are many more things, but this is some additional explanation. Thank you. I think one definition of Princess Maha Chakri Award, when has been bestowed to any other dignitaries in education, especially teacher, would be the inspiring teacher, or sometimes the revolutionized teachers who turn the bad situation into the good, who turn the quality of the life of the student to be in the betterment to the world of the work
and of course to thrive in life. One thing that we have learned in this morning session would be, well, somewhere, somehow, the school might not be ready. And that's why access to the quality of education is the key important to any other policymakers or even society to focus on. I think these two panelists has it somehow inspired you that in scarcity, learning can happen. In a very far remote area with sand dunes, or even the windmills can create the learning situation to the student. In the middle of nowhere, where the administrator haven't been touched to the reality of learning, the Princess Maha Chakri Award turned the thing around. And for the very first time in the history of the school, the administrator stopped by, discover good things, and of course support the school. So I think that would be a wonderful examples from international friends on how the award turned the learning situation into a betterment. So could you please give a big applause to these two panelists? And I return the floor to you, Dr. Tinsri. Thank you so much for your kind attention.